Выязджаю з Сокала не ў Драгічын, Чашнікі, Лепель, Новы Лукомль, Полацк, Віцебск. Еду ў Купалаўскі тэатр. Там адбываецца ноч паэзіі. Даже Иисусу душно в тени костела на кресте, но ни один деревянный мускул не дрогнет на лице. Тут приближаются мотыльки. И давай летать туда-сюда, перед носом Христа, ртом Христа, закрытыми глазами Христа, создавая посильный ветерок в неподвижном воздухе. Касцёл у Смаргонях, і там ёсць драўляны Езус. І вось ён вісеў, была вельмі вялікая спякота. І я так адчула гэта ўсё і ўбачыла гэта, ну, вобразы, я ж паэт. Я больше люблю прозу. Паэты, яны маргіналы, праўда? Такое, да. Я так не считаю, это точно. Да? Ну вот, але калі ўзяць вот біяграфію паэтаў, яны ж усе п'юць. Я не считаю, что все такие. Ну, я считаю, что на самом деле поэты, они более чувствительные, они раскрывают свои переживания. Паэзія для ўсіх. Кожны чалавек жыве з нейкім словам, а калі гэтае слово скласці ў нейкія радкі, атрымаецца паэзія. Ты для себя снимаешь? Не-не-не, это я для души здымаю. Что вы хотите сказать у камеру для души? Ой, для души счастья, здоровья. Можешь познакомить тебя со своей подругой? Давай. Она актриса театра кукол. Андрусь. А мы знакомы. Мы Прывітанне, прывітанне, да, мы прывітанне, прывітанне, прывітанне. Акторкі. Вы працуеце акторам у тэатры лялек, так? Так вам адсюль блізка ісці. Очень. Пару шагов. Мы были весной в мае месяце в Белостоке на неделе культуры в Белостоке. Там почти все были поляки, кроме Белорусского театра кукол и театра Светланы Бень. Вы пілі жалудковую? Нет, Зубровку? Нет, Вы каштавалі флякі? Так. Піце віно, хай працягваецца жыццё. Я вас абвешчу, Андрусь. Упершыню я пачула Андруся Пекінданга разам з гуртом Рэха ў варшаўскім клубе, бадай, што ён называўся «Склад бутэлек». За табою хойнікі, ча-ча-ча-ча, клікала каханне, ла-пара-па-па. Быў табой зняволены, ай-яй-яй-яй-яй, ты размеркаваннем. Школьная настаўніца, ча-ча-ча-ча, мовы і чытання, ла-пара-па-па. У чаканні маюся, ай-яй-яй-яй-яй, 2 гады расстання. Але табе сумаваць не дае. Але там суцяшае цябе. Настаўнік фізічнай культуры, выкладчык у сінім трыко, знікаюць сталічныя бздуры, калі ты глядзіш на яго. Фізічнай культуры настаўнік, Андрэ Цыбуля Часнык, цябе запрасіў на спатканне адзіны ў школе мужык. Табе ён сумаваць не дае. Цябе ён суцяшае. Паэзія, верш — гэта, па-першае, у першую чаргу это пачуццёвае, так, пачуццёвае, это вот слова, пачуццё, якое сталася словам. Я копала. Файная Купалле атрымалася. Так, чтобы не проспевали песню «Нема Беларуси, жыве Беларусь». А дзе Роман Падаляка? Я памятаю, год таму ён распачаў вось эту ноч паэзіі, а цяпер дзе ён? Ён зараз ён у гастролях у Каленкавічах. Так. Ён там зараз будзе уже заўтра паказваць свой спектакль «Радиопрудок».